Tugire amahoro n'akazi keza ku Barundi bose. Uyu munsi uri hejuru rero, dushitse hano nk'abaserukira nyakubahwa umushikiranganji atashoboye gushika hano kubera amabanga atandukanye, kugira ngo twugurure runo ruganda rwo guhimiriza abakoresha ku bijanye n'amabwirizwa ashika abiri, ni code de travail na code de protection sociale. Nk'ubushikiranganji bujejwe abakozi n'akazi, kandi mukaba muzi ko umukoresha n'umukozi hategerezwa kuba imigenderanire myiza, kugira ngo umukoresha canke umukozi bose boroherwe mu bibagenga, habe ugutahurana mu buryo butandukanye. Ubushikiranganji rero bw'abakozi n'akazi barafise igisata c'ubugenduzi bw'abakozi n'ukuntu ibikorwa biriko biragenda, canke muri ubwo bugenduzi bakihweza imigenderanire iri hagati y'umukozi n'umukoresha. Mu byo twagiye tubona mu maraporo, twarasanze ari ibibazo bidasanzwe, abakoresha ntibatunganirize neza abakozi babo, na cane cane mu bijanye no kubafasha mu vyo kubavuza. Ibitigi ni vyinshi vy'abakozi baronswa akazi ariko ntibaronke amasezerano y'akazi. Twabonye ibitigiri vyinshi kandi vy'abakozi baronswa akazi ariko ntibatekanirizwe kazoza mu za INSS n'ahandi. Twabonye ibitigiri vyinshi vy'abakozi baronswa akazi ariko ugasanga ntibuzurizwa canke batunganirizwe neza, ugasanga n'ibiganiro hagati y'umukozi n'umukoresha ntibishemeye, bigaca bituma haba hariho imikwegano hagati y'umukozi n'umukoresha, canke ugasanga umukoresha aramukoresheje ikiringo kanaka agaca amwirukana, agaca azana uwundi mukozi mushasha, aguma akoresha abakozi muri ubwo buryo, ugasanga ivyo umukozi bimugenga kenshi aragahaza. Hariho n'abakozi batari bake bakurwa mu kazi hadakurikijwe amategeko, nk'uko nari mpejeje kukivuga. Ivyo turiko turabivuga ngo muvyumve, mubishire ku muzirikano, kugira ngo mubigendere, mubikorereko. Hari n'abakozi bataronswa uturuhuko canke utundi turusho dusanzwe tubatekanirijwe n'amategeko n'ibindi n'ibindi. Ingaruka z'ivyo bintu ni uko haca haduka amatati, nk'uko nabivuze, abakozi bakirirwa bata umwanya baja kwitwara, ugasanga ni uruja n'uruza mu bugenduzi bw'abakozi n'akazi, tudafise natwe tubakirira, ugasanga ni bimwe bita embouteillage. Ugaca usanga kandi muhereza akazi kenshi ubugenduzi, kandi ibibazo vyinshi bari kubikemura hagati yanyu biciye mu biganiro. Aha rero twomenya kandi tukamenyera ko leta mvyeyi idusaba kudafata minenegwe ibibazo vy'abenegihugu tujejwe. Cane cane ko atanumwe aba hejuru y'amategeko, kandi ko amategeko ariho kugira ngo yubahirizwe. Kubera raporo turonka kandi tukazishikiriza abadukurira muri kino gisata c'akazi, leta yadusabye ko twokora uko dushoboye gufata ingamba zose zishoboka kugira ngo amategeko agenga akazi no guteganiriza kazoza abakozi yubahirizwe. Iyi niyo mvo nyamukuru yatumye ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimo akazi yatunganije isekeza ryo guhura n'abo vyega kugira ngo twicarane, tubivugane, hanyuma dusubire ku kivi dufise ico twafunditse, maze ntituze dutaneko imyidogo igihe tworamuka dushitse ku ntambwe yo guterana amajambo. Tukaba twizeye rero ko muri iri sekeza tuza kuhava twubakanye hagati y'ubugenzuzi bw'akazi na mwebwe bakoresha, tukahava hano twumvise ibiri mu code du travail na code ya protection sociale, kugira ngo duheze tubishire mu ngiro. Kanatsinda ubugenduzi bw'abakozi ntibwokwira igihugu cose, ariko hamwe mwebwe ma entreprise yanyu mufashe nkama ano mabwirizwa uko ari abiri, mukagendera ingingo ziri muri ayo mabwirizwa, mwamufashije ubushikiranganji, mwamufashije leta, kuko tudashobora gukwira igihugu cose turiya twinspekta mu bisata vyose, ariko mwebwe mubikurikije neza, na ya embouteillage mu mabiro iwacu ica ipunguka, mukamenya ko umukozi ategerezwa guteganiza kazoza, mukamusinyisha contrat, ntimumufate nko kumenga si ikiremwa muntu kandi afise ses droits. Rero twabasaba ko mu biganiro bigiye kuba hano hoba kuzuzanya hagati yacu, ariko ivyo mukuye hano kandi mukagenda mukabikurikiza mu ma entreprise iwanyu, kugira ngo bajye abakozi mukoresha mubatunganirize mu byo bategerezwa gutunganirizwa byose. Amasaha ageze kure, twifuza ko abafise ivyigwa boheza bakabinyarutsa kugira ngo duheze dutahe mu masaha meza. Muzaba mukoze. Rero nkaba ndangije mvuga nti ibikorwa turavyuguruye kugira ngo beze bitangure. Umwami aduhezagire. Murakoze.